TPF bai kobokjak, tini Charigoriya kamini rwngnok nokhlani panda, i pandani twithang okra, phai manjak phainai TPF ni founder Miss Patal Kanya Jamatia, phai manjak phainai TPF Employee Unit ni Chief Secretary General Mister Sudhir Debbarma, teibo phai manjak phainai kwbangma TPF ni Central Committee ni adong song, phai manjak phainai i amchaini jotto lukurok, ani sak chalai, kusu kwba okra chakra chwrai khonai, jottono paiphlaiya TPF ni bwkhaktwi tei ani sak baithangni bwkhaktwi chobani chibai tei khulumma yapharwi chwng tini je oro kok awai khlaina phaimani, a kokno kisa share khailainai. Takhuk bukhukrok, jora kisa kom wng thangkha watwi phaimani bagwi, aboni bagwi ang bisi jora kwbang naglak, 10 theke 15 minute kok sawi chini je main founder boni yago yapharwi rwnai, bini thani norok khwnanai, TPF tamo, TPF buphuru achaikha, tamni bagwi achaikha, TPF tabuk tamono twi movement khlai tong. Takhuk bukhukrok, chwng jotono sai mano, e Tripura hao salsa 184 jona sadhin rajtontro rastro porichalona khlai thanai bubagrani ha. Ei sutre Bharatborsho thangmani swkang chwng kaisa sadhin rajtontro hani bwsa. 200 bosor romwi British government Bharatborshono sason khlaiwi 1947 sono yakarwi kwlangmani pore 1947 13 August o Tripurani Maharani Kanchan Prabha Devi India government bai British government ni Louis Mountbatten, Independent India ni first governor, borok bai tripakhik chukti wngwi Bharat Union o Tripura jog rwkha. A jog rwmani je chukti khailaimani instrument no hwno Instrument of Accession. Abono base khlaiwi Tripura Bharat bai 1949 15 October ni salni simi Bharat Union o jog rwwi tabuk Tripura kaisa Bharat ni ontorbhukto rajyo hisabe sinijago. Sei sadhin Bharat bai thangmani ulo sadhin Bharat ni prothom lok songkha gonona wngkha 1951 o. A dino ebong je dino chwng Bharat Union o jog rwo, a dino Tripura rajyo ni total population wngkha 5,93,090 jon. Ei 5,93,090 jon ni bisingo 5,41,000 something Tiprasa bwsa, 52,000 matro buini bwsa. Ei 52,000 ni bisingo bo bo dopha buini bwsa tong. Ek number o tongo Thurukjak, dui number position o tongo Wanjwi, tin number position o tongo Manipuri. Wanjwi bahai khe sokpaikha oro. Wanjwi aphuru rajani private kormochari tongo, kisa seasonal businessman tongo. Abono karwi Thuruksa tongo. Ei je Thuruksa tongo, borok seasonal labour, tei rajani oro bo private kisu oko tongo, private kormochari tongo, seasonal labour tongo. Borok Tripura hao kath chiroknani, khat palong tannani, pukhiri khurnani, harep tangnani, ei podre pod, mane, samungni bagwi raja borokno seasonal labour tubumani tongo. Abono karwi raja, raj poribarni bororok kisu Manipurni rajani bwsajwk bai kaijak phuru borokni aroni Manipurirokno nijini attiyo sojon hwnwi oro kisa para kharwmani para tongo. Total 52,000 tongo phatarni borok. Abono karwi 5,41,000 no i hani bukung bara Tiprasa dophani borok. 1952 sadhin Bharatborshoni prothom Lok Sabha nirbachon wngo. A dinni simi tini 2018 jora chwng vote rwlai tongo, vote rwlai phaio, montri chalai phailaio, sorkar porichalona khlailai phaio. Takhuk bukhukrok, ang kebo sorkar chamani no musuk maniya, kebo rajnoitik khaimani no musuk maniya. Chwng o jagao kaham khlai kaisa mulayon khaina naikha, khaikha hwnkhai, oro kaham khe result mano. Taklai 2018 January maso Tripura o shitkalin odhibeshon o budget odhibeshon khaikha. A budget odhibeshon o tribal welfare o total budget ni 15% finance rohoro. Aboni ortho tamo? tini 2018 January ni figure o 15% minority wngkha. 69 bosor age je dino Tripura Bharat hakotor bai Bharat Union o antarjatik chukti khlai thango, a dino 5,41,000 chini dopha, 93% chini percentage tongkhai, tini 69 bosor rajniti khlaimani pore, ei 93 bosong bahai khe 15% microbes minority wngkha, aboni kebo rutugwi da naikha. I hani 25-30 bosor je sorkar chanai dol, je bororok chini dophani sengkrak othoba neta othoba nokphang hisabe nirbachito khaijaknai, nirbachito wngnani bagwi lokho lokho jonogonni thani vote sannani thangwi, vote o nirbachito wngwi sorkarni protinidhi wngwi tongnairok norok uansugwi da naikha salsa phano 93% gusti, 93% gusti sotkora 69 bosor age tongmani ei dopha tini 15% microbes minority bo karone wngkha. Agami 20 bosorni pore o jagani sei 93% tongnai Tipra dopharokni obostha bo jaga sogwi nai. Chwng tini oro chakrini bagwi khatik laio, chakri khainairok transfer ni bagwi khatik laio, transfer katina bagwi khatik laio, kebo latrine nok mana bagwi khatik laio, kebo BPL card mana bagwi, bhatta mana bagwi khatik laio. Kintu takhuk bukhurok, ang norokni thani kaisano onurodh khaina naio, 69 bosor bai jodi 93% dopha 15% minority wngwi thangkhai, agami 20 bosorni pore, orthat agami 21 othoba 31 ni census o i hani bosongrokni percentage bwswk tongnai. Tabuk 18 ni figure o jodi chwng 15% wngkhai, 21 ni figure o chwng bo jaga sogwinai kisa ongko khlai naidi. 2011 ni census o 26% o jagani bukung bara dopha. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 6 bosoro chwng 11% komiwi tini 2018 ni January ni figure o 15%. 6 bosoro jodi 11% komi khai, 21, 18, 19, 20, 21, 4 bosoro chwng 6% komi glak da? 4 bosoro jodi chwng 6% komi khai, 2021 ni adum sumari lok gonona, orthat population census o chini percentage rinai 9%. Je dino chini i hani bukung barani bwsarok 10% ni tola thanai, a dino reservation value less wngwi thanai, reservation tai kwrwi. Abo ani kok ya, abo Bharat Songbidan ni kok. 10% ni tola thangkhai reservation bai thanai, a dino ST reservation seat tonglak, a dino ST reservation kunu chakri quota tonglak. Nwng bo quota o nini bwsano chakri rwnai, bo reserve quota o nwng MLA bacha lainai. Bo jaga bachanai. Nwng kwchak da chumnai, kwkhrang da chumnai, kosom da chumnai, medreng da chumnai, tamoni bono khwrang jiji da chumnai, gerwa da chumnai, abo khe porer kok. Kintu tai 4 bosorni pore jora phai tongo, nwng 10% ni tola thangkhai, oro ST seat assembly kaisa phano tonglak, bebak uthogwi hujak thanai, government declare khai rwnai, Tripura rajyo ST kwrwikha, orthat joto seat general wngwi thanai. A dino nwng boro bachanai takhuk. A dino nwng boro nini bwsano chakri rwna bagwi netani uklok khachiknai. Bo netani uklok khachiknai. Tabuk jora Tripura hao general quota o kebo chakri nai de mankha? Tabuk jora Tripura hao general quota o kebo MLA bachai de mankha? Bukung bararok kintu chakri khlai laino tongo. Bwrwichwk bura sama hai, chuak le nwngbo chuak twng naikhlaiya. Chwng bo disa rajniti khailai gari kalai tonglaio. 30 bosor, 25 bosor romlaiwi gari kamani ros phai tongo. Aboni bagwino TPF oro MLA montri bachana bagwi phaiya. TPF kono kaisa political party ya. TPF kaisa socio political organization. TPF kaisa dophano mwthangnani bagwi choba khainai bosong. TPF kaisa hano hamjaknai, hano rokha khainai, hani bwsano sason malik, hani odhikar ma rwna hwnwi choba khainai bodol. Bo nini thani vote sanna phaiya, bo nini thani MLA montri ni pod ni bagwi phaiya. Chwng sanai, nini nokni nokphang jodi nwng mankhai, ani nokni nokphang ang wngwi de man manya. Nini nokni nokphang nwng wngnani odhikar tongkhai, ani nokni nokphang ang wngnani odhikar to de tong kwrwi. 200 bosor Bharatborshono British sason khai tongmani, jodi Bharatbasirokni andolonni chape Bharatborsho yakarwi ma thangkhai, Bharatiyorokni thani Bharatborshoni sason khomota yapharwi ma rwkhai, ang Tripura basini thani Tripurani sason khomota yapharwi rwnani ain to de tong kwrwi. Rutuk da naikhe kebo, rutugwi naiya kho. Chini oroni bororok bwsa bwtharjakma kok sarakya. Naidi takhuk bukhukrok, vote rwrwrwi, bosong komorwrwi, vote rwrwrwi, para ma khelai rwrwi, vote rwrwrwi, panthor koto koto ma yakarwrwi, chini Chaikori o kwbangma borok panthor kanu yakar phainai tongo. Bini kheto yakar kabunai tongo, nokha yakar kabunai tongo, kiphilwi maya, othocho o hani bwsa. Abo bobo twi ai. Tabukbo borok phai tongkho. O hao jokhoni tongna odhikar tongo. Bharatborsho o 36 ta rajyo tongo. Kaisani rajyo o jodi tai kaisa rajyoni borok thangwi montri bo bachai maya, vote bo rwi maya, sason khomota bo nai maya hwnkhe, ano oro tamung foreign country ni borok phaiwi dokhol khaimana kok khlai, lama bangma chwng bwsa bwtwi romphrejakma tongna kok khlai, kokjagwi romjagwi jelo chopjagwi para panthor koto koto yakarwi ma tongna khlai. Tamoni karon? Bol rajniti khaimani karon. Mir Jafar hai khlai, saichung hamnani, saichung montri MLA tanani chinta dhara bai rajniti khaimani karone chwng tini 69 bosor age 93% tongnai dopha, tini 15% micro minority wngwi thangkha. Agami dino tai 4 bosorni pore Tripura hao bukung bara kwrwikha, orthat ST kwrwikha hinwi declare rwjaknani opekhao tongo. Ei uanamasingcha jorao TPF norokni thani kok tun tubui phaikha, norok salsa yoknai, ei Tripura hao tai waisa sason prosasonni khomota mannai. Bahai kai, bahai kai. Abo bui rutuk yaphano TPF rutukkha. Basingani takhuk Sudhir saka. Article number 5 ni kok, 1950 26 January ni Songbidan chalu khaimani salno rwgwi chwng tabukbo ei national flag no kailaio joto sorkari office adaloto. A mutabek Bharat ni Songbidan tabukbo kwthang kho. Ei Songbidan karjokori khaimani din hwnwi se 1950 26 January ni dino chwng jatiyo potaka kaiwi Republic Day no celebration khlailai tongo hwnkhe Bharat ni Songbidan kwthang. Bharat ni Songbidan kwthang hwnkhe Bharat Songbidan ni article number 5 o sao 1950 26 January ni ulo je phainai borok o hao kebo citizen nawi maya. Je citizenship wngwi maya, bo o jaga ha nok pai tong maya. Je citizen wngwi maya, bo o jaga sorkari kunu chakri bakri nai tong maya. Je citizen wngwi maya, bo oro voter wngwi maya, vote bachai maya, vote rwi maya. Hingke je borok tini Tripura hao sason khlai tongnai, bo a dino to de tong. A dino bo to de tong. Bharat Songbidan tamo sa? Chwng rutugwi naina nango. TPF rutugwi naikha. Bharat sorkarno proshno khaikha, nini Songbidano jodi 1950 26 January ni ulo je phainai nagorik wngnani odhikar kwrwi hwnkhe Tripura hao bai khe sason khlai tongkha 69 bosor romwi, aboni jobab rwdi. India government jobab rwnani lama kwrwi, Tripura government no order ma rwkha, aro joto illegal citizen tongnairokno rutuk kariwi identify khaidi, delete bai deport khaidi hwnwi order ma rwkha, upai kwrwi. ma rwkha. Aboni pore tabuk tai kaisa prostab tubukha, citizenship ain-no amendment khlaiwi, songsodon khlaiwi phatarni borokno oro citizen rwnai. Hinkhe TPF ni tai kaisa proshno achaijak. 1950 26 January ni din ni theke ei 2016 jora nwng citizenship amendment wngya kho hwnkhe, tabuk se nwng puila citizen amendment bill tubuwi abono songsodon khlaiwi bidesino nagorik rwnani naio hwnkhe, ei 69 bosoro bo bahai khe citizen wngyawi o hao sason khai mankha. Nwng tabuk se prostab tubu citizenship ain-no amendment khainani bagwi, songsodon khaina bagwi. Orthat tabuk jora songsodon wngya kho. Tabuk jora songsodon wngya kho, India government, India ni songbidhan, borokno o jagani citizen khaina bagwi order rwi maya kho. Orthat borok tabukbo bidesi. Ei bidesino chwng vote rwlaina bagwi takhuk bai takhuk bwtharlaio. Takhuk bai takhuk koklaio. Takhuk bai takhuk gari soklaio, nok soklaio. Musuk buaino kupulung soklaio. Gola mai kupulung nok sogwi hor rwlai rwo. Buini bwsakhe kirton khlai mwsawi Agartala, Tripura dokhol khailaio. Lachima singcha. Bwsa bwtharjakmani bichar sanna durer kok. Bwtharjakmani dukho porjonto onubhob khaina rwngya. Bike accident hinwi sai tonglaikho. Bihik bwtharjakmani bihikno sinal swnamwi kagoj swi rwlaikho. Rape khaijakmano rape khaijakya, gari accident hinwi salai tongkho. Tamni binimoye, 500 rangni binimoye, bardhokko bata rwjaknai, kebo BPL card rwjaknai, kebono latrine nok rwnai, kebono rega card rwnai. Ki labour-er moto jontrona, bwswk lachima singcha kok. Aboni theke mukti manani kwrwikha. Jotono jono waisa dos rwlaikha, thanglaikha, phailaikha, bong basalaikha, bono swlaikha, bono hamano, bono norwi bono tukhe hamano, thanglaio dol dol. Kintu Congress ni amalo tha bolong khurwi jamani. Tai dolsa Congress no norwi phainai sorkar somalochona khlai bason rwo. Nini amalo line soi jelo chopjakmani, line soi kokjakmani, line soi nok sokjakmani, bwsa phalwi bachamani, chichiri samsota phalwi bachamani, abo khai dukho ya de, abo khai nwng tamo sana naiya sa? Abo khai tamo sana naiya? Bono nasle laiyukha, tei waisa rohor rwkha. Kwtal tai kaisa tubukha. Tabuk le chini sorkar phaikha. Bokhorok flag khalaiwi waisa adi asa nwnglai bathorok barlaikha. Chini sorkar phaikha. Kok ta sari nwng sabo oroni salai domok rwlaima pa. Lama gana twi lai simaya. Mokol se chokhreng waija waija soto kunai cha se nasinglai tongo. Adi thwnglai mwsalaio chini sorkar phaikha hinwi sanja jora Agartala ni phairaikya. Sanja jora bwsa hamya thwina naipan tongdi, Agartala o gari rijapnai hamya twlang raikya, a chini sorkar ni adi aswk nwng khobor waijai tongo. Bokhorok khe flag se khajak. Abo se uanama singcha rajniti. Aboni theke mukti malaina hinwi tabuk kwtal tai kaisa dol tubukha. Uskang Lahiri sikok swnamwi bwtharjakha. Taini dino Batkaprani Pradip Debbarma bwtharjakha. Ambasao Tiprasa bazar ma khailiya wngkha. Agartala o 1949 theke tabuk 2018 jora i hani jara bidesino lokkho lokkho punarbasan rwnani bagwi andolon khai rwnairok khoroksa andolon khainai kormirok bongni bwsa bwtwino Agartala o khoroksano nok khai rwna le durer kok, dugan stall kaisa bo bagwi maliya, lala siya. Tobo se tabuk porjonto salai tongkho, ayang narni phainaino udbasto susto punarbasan chai, bhumihin ke bhumi dao, bwswk lachima singcha rajniti khlai khna chwng. Aboni karone, ei bolni karone chwng tini masol rwlaima tongo takhuk bukhukrok. Tini Lahiri bwtharjakha, Pradip bwtharjakha, khwna saboni bwsla bwtharjakno, saboni sajwk bwtharjakno, saboni nok sokjakno, saboni bupha jelo chopjakno kunu guarantee kwrwikho. Abo hai jora phai tongo, 2021 ni census chini bwskango teibo kirima singcha, aboni bagwino TPF sao norok uanajaknai kunu kwrwi, 69 bosor romwi kwbangma rajnoitik dol norokno chwndwi charwi bwslai sukuk kha. Tabuk TPF norokno doi charwi bwslai kukuk hamrwnai. Bai khe hamrwnai, kaisano kok sanai. Nini nogo jodi nwng nok thang hwnkhe, ani nogo ang nok thangna kwlaiya de. India government se nono citizen riya kho hwnkhe, nwng bahai khe ano oroni nok thang kha, nwng oroni kutul di. Bo aini bisingtwi nwng oroni ani nok phai, nokni nok thangwi oro aswk tong phai. Nwng lachiya de, nwng ongkho de. Abo ang saya, Bharat Songbidan sao, bahai khai praman naidi. Asamo tabuk jora 50 lakh nibo kwbang refugee identify khlaijagwi, dui jona MLA, ekjon MP porjonto bidesi proman wngwi phlak kogwi ma thangkha. Silai guli kokma ler ler khna bong abo tep dokha. Kogwi ma thangkha, upai kwrwi. Saddam Hussein kaisa rashtroni president wngmani porebo projani uporo onnai otyachar khaimani bagwi antarjatik adaloto phasi chai ma thwikha, phasi rwjagwi ma thwikha. TPF Bharatni Songbidan bai merger agreement ni kokno twiwi Delhi Parliament o thangwi tongkha, thangwi paikha, Agartala Rajyapal theke Delhi Parliament Supreme Court porjonto memorandum rwwi complete. Tabuk ang chokdirino bichar rwi paikha. Nono ang waisani jaga wainwi, wainwini jaga waitham, waithamni jaga waibrwi bichar khainani bagwi request khai dorkhasto rwkha. Nwng tabuk chokdiri jodi bichar khai rwliya wngkhai, ang court case khaisinai. Chokdiri nwng bichar khainai de khaiya. TPF ei koyek din age chini Miss Patal Kanya Delhi o thangwi 17 tarik April o JPC ni chairman tai boni committee no proshno khlai phaikha, o jagani joto bidesi no norwi ma rohornai, norwi rohorya wngkhai Songbidan mutabek tai tamni agreement mutabek Bharat Sorkarni birudde chwng Tripura People's Front, TPF, North East, tai Bharat borshoni somosto original je nagorik India ni birudde Supreme Court o thangwi tongo, a dinni opekkha o nwng tongo. A challenge ni pore chwng tabuk thanai mas ni simi collection khai tongkha, chwng sudu tabuk Supreme Court o case file khainani baki. Chwng tabuk Supreme Court o case file khaiwi, jodi chini pokkhe Supreme Court bichar rai rwkhai kaham, rwya khai teibo kaham. Bahai khe rwkhai to wanjwi ma thangsinai. Chini oroni wanjwi kutung khe kaham, kintu rwya hwnkhai TPF antarjatik adaloto thanai, nwng Bharat borshoni Pradhan Mantri da phasi kwlaino, Rashtrapati da adino phasi kwlaino, Saddam Hussein ni kwpal da nini kwpalo kwlai phaino, abo sai manglak. Aboni bagwino Supreme Court chini pokkhe bichar rwyawi bipokhe bichar rwkhai TPF tai Tripura hani dophano twi teibo kaham wngnai, salsa i hao je dokhol khai tongnai, beaini babe borokno o jagani yaphang yarwng khukchai, phuichai rohornani bagwi, teibo antarjatik adalatni theke chwng phan manwi i Tripura hano, Tiprasarokni yago tei se kiphilwi soklai sinai, abono chini TPF ni kok, abono kebo atkiri maya, abo biswoni ain sao, abo Bharat Songbidan sao, abo Tripura Bharat Merger Agreement sao. Aboni bagwi ekta aino se nwng slip khai thang phano, tai kaisa aino nwng slip khai maya, antarjatik aino thangwi nwng slip khai maya. Takhuk bukhukrok, ang paithago obono sanai, chwng TPF buphuruni simi tamoni bagwi achaikha, tamo tamo wngkha, abo bebak chini madam ni thani khananai, chini madam tini oro uposthit tongo, founder tongo, boni TPF ni bisingtwi tamo tamo achievement tong, abo soho tabukni je TPF ni je at present time o je movement choli tongmani, aborokno bo teibo sukruk khananai, asa khaio, ani sei sikang khoroksa tai ang kaisa sakha, tabuk madam samani pore teibo kaham bujiwano, aboni pore ei Tiprasa dopharokno rokha khainani bagwi chwng bidesino Mir Jafar hai khe vote rwui nokphang tongyaui chini nokni odhikarno kiphilwi nanani bagwi i hani Tiprasa dopharok TPF bo tei waisa yapri baksa tei himwi Tripura hao Tiprasani sal kasarna bagwi chubachu rwano, yapri baksa, yak baksa, kok baksa tei himpaiano, i asa akankha narwgwi ani kok kisa samani orono mwthakha, jotono khulumkha, TPF Tripura ha, Tripura borok dopha, ayuk lokthung.